Selamat datang di video edukasi tentang latihan nafas dalam dan batuk efektif di Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Hasan Sadikin, Bandung. Tahukah Anda apa itu latihan nafas dalam dan batuk efektif? Latihan nafas dalam adalah bernafas dengan perlahan yang memungkinkan perut terangkat dan dada mengembang penuh. Batuk efektif adalah proses batuk untuk mengeluarkan udara atau benda asing dari paru seperti dahak. Tujuan latihan nafas dalam dan batuk efektif: melancarkan jalan nafas dari dahak, mengeluarkan dahak secara efektif, mengurangi sesak nafas karena banyaknya dahak, dan melatih diri agar terbiasa melakukan teknik pernafasan dan batuk yang efektif. Bagaimana cara melakukan latihan nafas dalam dan batuk efektif? Mari kita simak bersama-sama. Menjelaskan maksud dan tujuan tindakan yang akan dilakukan. Melakukan cuci tangan, mempersilahkan pasien untuk minum air hangat secukupnya sebelum tindakan dimulai. Menganjurkan pasien untuk meletakkan kedua tangan di atas perut di bagian sisi bawah tulang rusuk. Menganjurkan pasien untuk menarik nafas dalam perlahan-lahan melalui hidung, tahan selama 2-3 detik, kemudian hembuskan nafas melalui mulut secara perlahan. Lakukan sebanyak 3 kali. Anjurkan pasien untuk batuk dengan kuat dan buang dahak. Bersihkan mulut pasien dengan tisu. Berikan minum air hangat setelah tindakan selesai. Anjurkan pasien untuk istirahat beberapa saat. Ulangi latihan nafas dalam dan batuk efektif bila dahak belum didapatkan. Sekian dan terima kasih telah menonton video ini.